Dyma 10 peth newch I weld wrth ymweld o'r cymoedd. Y cymoedd. Dych chi wedi penderfynu ymweld o'r glad ble mae wing mirrors yn dod I farw. Gobeithio bod chi'n gyrru'r Batmobile, neu car Inspector Gadget. Wrth i'r cymoedd eich groesawu chi, byddwch chi'n barod I groesawu biliau trwsio cei. A'r bobl, newch chi fyth cwrdd â bobl mwy cyfeillgar. Mae welcoming committee gyda ni tu allan I pob tafarn. Y dynion yn hanner noeth heb eu crysau a'r menywod yn ganfas drwchus o colir, persawr a ffeg tan, yn barod I helpu. Maen nhw jyst eisiau cynnig cymorth. But ti eisiau unrhyw beth, like. Ti eisiau unrhyw beth, but mae gen I, like, fight fan hyn. Ti eisiau un? Ti eisiau fight, but. Yna beth I dweud wrtho fi, ti eisiau fight. Mae mwy o gapeli a tafarndau yn yr ardal na sy'n a phobl. Wrth chi teithio ledled yr ardal, mae fe fel parodi gwael o pen pineapple apple pen. Dyma pub, a dyma capel. Capel pub. Ac wrth chi gyflymu ar eich taith, pub, capel, pub. Os ych chi'n un am ologfeydd sy'n cipiwch ddychymig, chi yn y lle cywir. Pryfeddwch ymrydferthwch adfeilion yr oes ddiwydiannol. Dychmygwch ei bod nhw'n hen gewri sydd wedi ffosileiddio ers oes y Mabinogion a'r brenin Arthur. Mae hynny'n neud I fi'n deimlo'n lot yn well am marwolaeth mwyafrif o'r diwydiant yn yr ardal. Yeah, good. Un o'r ddatblygiadau mwyaf diddorol o'r chwyldro diwydiannol oedd y mewnfudiad o Eidalwyr, a mae atgofion o'r amser yma dal yn bodoli yn y caffis Eidaleg sydd yn spotio'r cymoedd, bach o spice exotic yn y tirwedd cartrefol. Ond rili, os ych chi am weld brydferthwch y byd naturiol ar ei orau, cymrwch lwc ar y blydi mynyddoedd yma. Sy'n mynydd, glas Weld bach o mynydd. Defaid falle bach o Mae cerddoriaeth yn DNA y cymoedd. Mae rhai'n cael ei geni gyda llwy arian yn eu cegau, ond mae plant y cymoedd yn cael ei eni gyda gitar mewn un llaw ac amp yn y llaw arall. Byron! Ti'n cofio Johnny Kid and the Pirates? Ai. O'n nhw ddim yn goths fel rhain. O'n i'n 25 cyn I fi glywed y term hosepipe band. Yn y cymoedd, gei di gymaint o bibau ddŵr o ti eisiau. Mae gen I 3. Mae treftadaeth yn ganolbwynt I feddylfryd y cymoedd. Mae hanes yr ardal yn barod I carlamu allan o dan bob garreg. Mae'r hen ddilliau coginio dal i'w weld ym mhobman hyd heddiw yn y cymoedd. Pryda bwyd fel basau mam gi a tad ci wedi dyfeisio yn ystod y rhyfel. Chow mein, satay chicken skewers, lamb pasandau. Mae ein hanes yn fyw ym mhob llwyed. So chi am ddod neu beth? Gadewch I mi wybod yn y sylwadau isod, ac os ych chi'n addo fod yn dawel, gewch chi gysgu yn y cornel bach fan hyn. A ffarwel.